Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчепе пӗрле 11-мӗш хут пӗтӗмӗшле вырӑс чӗлхи диктантне ҫырчӗ. Ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсемпе пуянланса пыракан акцие пирӗн корреспондент Алексей Енейкин хутшӑнчӗ. Ҫырулӑх тӗрӗслевӗнче вӑл мӗнле паллӑ илнине сюжетра пӗлӗпӗр. Вырӑс чӗлхи диктантне республикӑра ҫулсерен вӑтамран пилӗкҫӗре яхӑн е кӑшт ытларах ҫын ҫырать. Акци кӑсӑклӑ ирттӗр тесе ӑна йӗркелекенсем кашнинчех мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗх шыраҫҫӗ. Кӑҫал диктант кӑмӑллакансен пӗр пайӗ Чӑваш наци музейӗнче пухӑнчӗ. Сӑлтавӗ диктант темипе ҫыхӑннӑ. Ӑна ӗмӗрӗпех Инҫет Хӗвел тухӑҫне тӗпчесе пурӑннӑ Владимир Арсеньева халалланӑ. Наци музейӗнче вара шӑпах Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти упранать. Диктант ҫыракансем ӑна пирӗн карта ҫине пӑхса ҫак ӑҫта мӗнле вырнаҫнӑ, мӗнле регионсем пур тата ҫак регионсен мӗнле тӗрӗ культури пур, ҫавӑн ҫинчен те пӑхса пӗлме пултараҫҫӗ пирӗн патра. Диктант ячӗ «Экология по Арсеньеву». Унӑн авторӗ Василий Явченко ҫыравҫӑ акцие хутшӑнакансемпе видео урлӑ ҫыхӑнчӗ. Диктант тексчӗпе паллаштарса пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Улттӑмӗш хут кӑҫал ҫыратӑп, кашни ҫул тенӗ пекех ҫӳретӗп. Вырӑс чӗлхин пӑрта грамматикине аса илмелӗх вуласа илтӗм те ӗнтӗ. Шанса тӑратӑп лайӑх паллӑ илессе. Кашни ҫулах тӑваттӑ илсе пырса. Пӗрре те пока пиллӗклӗх ҫырла пулмарӗ-ха. Шанса тӑрап, может, кӑҫал пулать. Кунта пухӑннисем валли диктант текстне Елена Гальперина журналист вуларӗ. Ытти лаптӑксенче вара хайлавпа паллаштаракансем аслӑ шкулсенче ӗҫлекенсемпе ытти паллӑ ҫынсем пулчӗҫ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑна тӑватӑ лаптӑкра диктант ҫырчӗҫ. Чи пысӑк йыш Чӑваш патшалӑх университетӗнче пухӑнчӗ. Кунта вырӑс чӗлхи диктантне чӑвашла та ҫырма май пулчӗ. Ку тӗллевпе ӑна ятарласа куҫарнӑ. Арсеньев Раҫҫей экологине никӗслекенсенчен пӗри. Вӑл пурӑннӑ вӑхӑтра вӑрманта тискер кайӑк, шывра пулӑ чылай пулнӑ, китсене Владивостокранах курса киленме май килнӗ. Ҫакӑ кӑҫалхи акцин ҫӗнӗлӗхӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр наци халӑхӗ хӑйӗн регионӗнче тоталлӑ диктанта тӑван чӗлхипе ҫырчӗ. Эпир хамӑр чӑваш филологи факультетӗнче вӗренетпӗр. Халь ӗнтӗ чӑвашла диктант ҫыртӑмӑр. Мӗнле ҫырнине паллах пӗлместпӗр, тӗрӗсех пуль-ха тесе шутлатпӑр. Ҫырма паллах, ну, йывӑрах марччӗ. Анчах та чӗрчун ячӗсене, хӑш-пӗр чӗрчун ячӗсене ҫырма кӑшт йывӑртарах пулчӗ. Ну, ҫавах та ҫыртӑмӑр, тӗрӗсех пуль-ха тесе шутлатпӑр. Эпир те ыттисем диктант ҫырнине ӳкерме пынӑ май акцирен пӑрӑнса юлас темерӗмӗр, ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслерӗмӗр. Ачасем аван ҫырнӑ пек туйӑнчӗ. Эпӗ тӳрех хӑш-пӗр диктантне тӗрӗслесех илтӗм. Акӑ Алексей Енейкин ҫырнӑ диктанта тӳрех тӗрӗслерӗм те пӗр йӑнӑш та курмарӑм. Маттур, Алексей, пиллӗк паллӑ тӳрех лартма пулать. Тавтапуҫ, питӗ кӑмӑллӑ. Вырӑс чӗлхин диктантне ҫӗршывра пурӑнакансем 20-мӗш хут ҫырчӗҫ. Раҫҫейпе пӗрлех ҫырулӑх пӗлӗвне тӗнчери 27 ҫӗршыв халӑхӗ тӗрӗслеме пултарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.